Manamnama asumayat pa iti panakaimanihar ti 100 Islands iti Alaminos, Pangasinan. Kalpasan naiyuswat ti 100 Island National Park Management System baban iti Pangasinan State University. Daduma a detalye isang bay ni PTV intern Jasmine Brillantes. Dakkel inobasyon ti contribution ti baruan na imuntar a 100 Island National Park Management System ito lokal a gobyerno ti Alaminos para iti panangimanihar iti nasao a lugar. Ti sistema ket binukal ti Pangasinan State University a pinunduan ti Department of Science and Technology, Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development iti sidong ti good governance through data science and decision support systems when no goddess program. A meaningful and celebratory moment as we officially launch the 100 Islands National Park Management System here at the historic Lookout Wharf, the gateway to one of the Philippines' most iconic natural treasures. Ipanakal ti universidad tinapintas a kontribusyon da kas tulong iti panangsalaknib iti aglawlaw. Tinagiragsakmet daytoy dagiti umili iti panangidaulo ni City Mayor Art Brian C. Celeste gapu tanalaka a mamonitor da iti nasao a pagpasyaran para iti sustainable tourism. It will enhance our ability to monitor, plan, and respond, helping us to balance conservation with sustainable tourism. May the 100 Islands National Park Management System guide our steps, illuminate our path, and foster a brighter, more sustainable future for Alaminos City, Pangasinan. Makatulong daytoy nang ro nakadagiti trabahador nga agpatalinaed iti kinadalos, kinaanayas, ken kinatalged ti lugar para kadagiti turista ken kabangibang a lugar. Jasmine Brillantes para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.